Oh, bunyi-bunyi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pertamo kalinyo, ucap syukur kepado hadrat Ilahi, yang mano pado minggu ni deh, jadike baco sejaroh kito deh, kito berpusing mari ke satu kawase pulok, iaitu kito buat di Dok Rok deh, di kawase Dok Rok. Sertonyo, male ni jugok pun adolah cerito-cerito, kesoh-kesoh salasilah sakut paut denge Dok Rok dan jugok kawase-kawase sekitarnyo Dok Rok deh. Mako, untuk pembukae pado kali ni, sayo ucap assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam hormat, salam bahagiolah kepado semuo deh hadirin hadirat yang mano sedang ikuti baco sejaroh pado male ni, dan jugok yang mano hadir sini deh. Ari tino duk mano? Dale. Ha, masuk kok ni, buko pitu ni. Ha, buko pitu ni. Buko pitu ni. Ha, masuk kok ni. Belake ni selalu tak apo. Aku tok dengar duk dale nu. Dio ke kesok sebeloh. Ha, sebeloh ni masuk ni. Ha, okey, duk belake ni, tak apo ni belake ni. Ha, tak nampok doh, tak nampok ore doh. Duk belake doh, senyap-senyap doh. Jadi alhamdulillah deh. Hari ni jugok pun, seperti biasolah. Di manonyo pusinge baco sejaroh kito, male kito baco sepo male waktu gini ni, deh, pukul 8.30 sampai pukul 10. Tapi siang hari tu kito pun ambik peluwe ni untuk berjale deh. Berjale-berjale tengok tepak-tepak ataupun kese-kese sejaroh yang sakut paut denge bendo kito nok baco pado male ni. Tetapi pado male ni, agoknyo keno buat pehe molek sikit deh. Denge kerano bendo yang sayo akan baco dan akan cerito pado male ni adolah perkaro-perkaro yang kait gi kepado kitab-kitab sejaroh. Ha, jadi takdok lah hok kait-kait ke, apo ni, ke cerito muluk ko, bari ko, dongenge ko, dok lah deh. Kesok depe sikit apo aku nok duk belake tu. Ha, yo, ari tino malu kali. Duk nampok deh. Duk belake tak apo. Ha. Kato jadi mari depe belake tak apo, mari duk belake, kato duk depe. Ha. Tak apo, tak apo doh. Yo. Jadi, untuk peheme mulo-mulonyo kito keno peheme lagu ni, deh. Kato apobilo sebut Dok Rok tu, pado maso ratuse-ratuse tahun dulu ni, yo make kawase luah lah. Ha, kito nok pehe tu kalu zame dulu tu namo yo so yo. Namo mukim tu. Mukim ke kapung besa-besa tu so yo. Ha, lepah tu dio ado kapung heluh-heluh tu yo tak jadi kapung zame dulu deh. Ore panggil beloh tu, beloh ning, pula tu, pula ning. Ha, kito tak leh nok wak banding supo hari ning deh. Ha, hari ning ni dio ore ko rama, rumoh ko banyok, jale ko banyok tu, dio bagi nebe turut มหาดไทย doh lah. Ha, kito tahu sebut, oh, baco jaroh Dok Rok. Ha, apo, jaroh Paka Lesung duk mano? Ha, misal. Ha, jaroh Paka Cino duk mano? Ha, Ha, jaroh apo, gelo lemu duk di mano. Ha, dio sungguh. Deh. Ha, tak nok bile soso lah. Ha, kito panggil umum. Deh. Yang mano kalimoh dok rok ni, deh, ado sebuk dale kitab sejaroh tu 46 kali. Ha, kito ore dok rok tak tahu doh lah. Deh. Ha, dok rok sungguh doh, dok rok doh, tak rok sungguh lah. Deh. Ha, deh. Tapi tak apolah, yang sayo akan cerito ni, bendo hok catak dale kitab sejaroh. Deh. Ha, kebanyokenyo hok awok tubik pado male ni nyo kitab Hikayat Patani. Ha, hok tulih pado asalnyo, awalnyo tulih oleh Syekh Wang Pakeh Ali nu. Deh. Dan jugo hok ni ni saline hok Syekh Daud. Ha, dio ado sebuk kalimoh dok rok. Jadi kato sebuk kalimoh dok rok tu sakuk nge apo? Jadi sayo nok cerito hok tu je lah. Deh, pado male ni tu. Ha, lepah tu jadi cerito dio ni, jadi banyok-banyok peristiwo, banyok-banyok kejadie. Mako kejadie-kejadie hok sebuk duo tigo perkaro ni ni buke maso yang samo. Maso lain-lain. Tahun lain-lain, tapi berlaku sining. Ha, mako apobilo sebuk tahun lain-lain tu bermaknonyo iyo buke cerito tulo lah. Ha, mako male ni ni buleh jadi kato duo tigo pak cerito sakuk nge dok rok. Deh. Ha, bo baco habih tu lah baru kito buleh soal tanyo lah. Hok gapo raso nok tanyo lagi tu, hok buleh goyaknyo sayo goyak deh. Hok tak leh goyak tu, tak leh goyak gitu. Deh, hok tak tahu tu. Buke dok tahu semuo. Deh. Mako bismillahirrahmanirrahim. Apobilo sebuk dok rok, deh. Dok rok ni, dio mulo sebuk dale kitab Hikayat Patani ni ado sebuk kalimoh dok rok pado muko 86. Kitab sejaroh Taning. Hok do depe sayo ni, hok versi balik gi jadi bahaso Rumi. Asal yo tulise Jawi. Tulise Jawi hok Syekh Daud. Deh, tulise Jawi hok Syekh Daud. Ha, tapi Jawi Syekh Daud tu yo tulise Jawi zame dulu tu lah. Ha, hok dok depe sayo ni isi tulo tu, tapi balik mari pado bahaso Rumi doh. Ha, Rumi tu hejo bahaso Rumi, sayo laca sikik untuk nok baco. Ha, tu lah. Mako hok sebuk dok rok tu, cerito yo keno hundur kelik jauh sikik. Ha, takuk kito tok pehe tu dok mari sining selalu doh tu lagu mano. Ha, kalu lah kito dok denga sokmo sejaroh sayo hok dok baco belum pado ning, mungkin kato kito tu tok berapo nok belik mano. Ha, melainke kito mai denga hok male ni selalu doh tu, buleh jadi kato kito dok bengai sikik. Ha, deh. Sebab dok rok ni, mulo sebuk sining ni, yo sebuk atah dasar kato ado seore datuk bendaharo, namo dio Datuk Bendaharo Dok Rok. Ha, sapo Datuk Bendaharo? Bukenyo rajo. Ha, bukenyo rajo. Tapi jadi bendaharo. Bendaharo ni, kalu banding nge hari ni kok, นายก รัฐมนตรี ataupun Perdana Menteri. Perdana Menteri Taning, 235 tahun, Taning ni 235 tahun, ambik jok rajo pertamo yang namo Sultan Ismail Shah, kubur di Kampung Parik tu. Ore mulo-mulo masuk Isle tu deh. Sapa ke rajo yang ke-18, Sultan Muhammad II tu. Tu habih maso kerajae Taning di Kersik tu habih. Lepah tu masuk era duk bawoh takluk ke Sie tu. Jadi kato, dale kalange rajo, deh, dale kalange rajo 18 ore tadi tu, ambik jok Ismail Shah, Muzaffar Mansur, deh, Patik Siam Bahadur, hija, biru, ungu, kuning, deh. Lepah tu mai Rajo Bakar, Rajo Mas Cayam, Rajo Mas Kelantan, Rajo Ni Dewi, Sultan Menang Badan, Datuk Laksmana Dajang. Ha, jadi Datuk Laksmana Dajang tu hok jadi rajo Taning, ore yang ke-16. Ha, kubur dio duk di Dok Rok. Ha, dale kitab sebuk duk di Dok Rok. Sekali denge permaisuri dio, namonyo Nang Puteri. Nang ni buke bahaso Sie. Takuk kito tu nang, nang ni Sie deh. Buke, bahaso Melayu dulu pun nang. Ore Jawo neng. Ore Aceh panggil inong. Ha, ore Aceh inong. Retino tu. Kito นาง, oh, นาง tu yo, buke bahaso Siye. Asal di India belako, Sanskrit tu. Ha, deh, พระเจ้า tu buke bahaso Siye. พระเจ้า tu. Ha, bahaso India zame dulu. Ha, zame Hindu lagi duk guno lagu tu lah puok kito tu. Ha, deh, Neng Putri. Ha, ado sebut dale kitab ni. Ha, deh, Neng Putri ni kubur duk sini jugo. Ha, bersebut Neng Putri ni sapo pulok? Ha, Neng Putri tu keno heret gi ke titih barih sekali denge Sultan Sulaiman Syah di Segoro tu. Dio jadi isteri Datuk Rajo Laksmano Dajang. Duo-duo ore ni kubur duk di Dok Rok. Tapi takdok mati sekali. Nang Putri mati dulu, mari 2 tahun, Datuk Laksmano Dajang tu mati duk di Dok Rok. Tapi sayanyo, hari ni pun sayo duk bejale sehari doh. Duk tanyo jugo ore tuo kok ni gi belako doh tadi kok ni ni. Kok Paka Lesung lah, kok Kuwung lah, kok Dok Rok lah mesti. Takdok doh ore tuo hok buleh cerito. Tak iso dengar kito kubur Dok Rok, Tok Dok Rok. Takdok. Dio kato ado paga Tok Dok Rok doh. Ha, gi tengok tadi paga Tok Dok Rok tepi sungai, paga sajo yo. Kubur di mano? Tak tahu. Daje, Tok Daje, Rajo Daje, takdok, takdok belako. Wallahualam lah deh. Hok dale kitab ni ado sebut lah. Tapi tepak nok kito tengok bukti nge mato pulok tu takdok. Deh, yo tak sedak supo ore duk bagi gi wak haji Mekoh eh. Kito tak iso gi, tak nok gambar. Lagu mano deh, dah tawaf gi Syair, gi Marwah, gi Mina, gi Arafah. Tapi bagi kito gi sendiri masuk, oh. Deh, ni pun supo. Duk cari insya-Allah lah. Jadi, kijo effort kito sini lah, keno cari tu kubur rajo, rajo besar tu duk situ tu deh. Ha, tu Dok Rok. Lain pado tu pulok, ado lagi. Ha, banyok ore lagi, duo tigo pak ore lagi. Hok ado sebut dale sejaroh Taning, sejaroh umum besar ni, tapi hidup sakut paut denge Dok Rok. Ha, deh. Jadi sebenarnyo kawase kok ning ni sayo baco baru ning baco doh di Gelong Gajoh nu. Sejaroh Nocik. Ha, Nocik kok nu gi lek tu gi doh. Bukit Nori, Bukit Lame ke apo tu. Ha, gi tengok belako doh lah. Ha, betemu banyok doh kok tu. Ha, ni mari ke Dok Rok. Ha, ni ado pulok ni dale jadual ni. Bule depe ni kok Nocik nu pulok nu. Nocik kok dale nu. Ha, deh. Tak apolah, kok duk musing gi lah. Mako, kalu tengok daripado kitab sejaroh Kerajaan Melayu Patani, dio sebut Rajo Laksmano Dajang ni meretoh Taning pado tahun 1723 hinggo tahun 1724. Adolah rajo yang ke-16. Lepah pado tu, Rajo Mas Cayam naik semula, lepah tu Sultan Alung Yunus, lepah tu Sultan Muhammad II, baru Taning pecoh. Cu, kesek. Jadi kato yo jadi rajo duo ore sebelum pado Taning tu nok pecoh. Ha, bilo ni kito duk hundur kelik gi 250 tahun dulu. Ha, ni deh. Buke zame che kito ni. Buke zame tok nye, tok ki kito dok lagi ni, 250. Berapo lapis ore doh ni. Lepah tu, habih sejaroh yuk ning rumoh kito, ore tuo tak de doh tu. Ore tuo 90, 100 ni, yo de hok pok dio royak yo. Dio dengar cerito memang budok-budok ore tuo biaso duk royak. Yo lain denge ore hok minat hal ni, yo ingat. Sokmo ore tuo duk royak. Ha, lain deh. Mako, Raja Laksamana Dajang pulo menaiki takhta dan bersemayam di suatu tempat yang bernamo Dajang. Habih tu yo namo Datuk Laksamano, Rajo Laksamano Dajang ni, satu yo jadi Laksamano, yo duk di Dajang. Ha, asalnyo kapong Dajang duk di kapong, lo ni bahaso Siye tulih ท่ายาง, duk di Nathak, di Chenok. Ha, di ท่ายาง, di Nathak, tepak duk gi kubur, tepak Syekh Daud kelik mari duk di tepi lauk nu. Takdok jauh lah nge kubur, nge apo ni, kubur Tok Meng Ulu Bale Nocik, kubur Lauk Rajo Biru di Sekom, dan jugok takdok jauh denge kubur Syekh Abdul Somad Al-Falimbani. Ha, ni kapong Dajang ni, kapong ore Melayu lah ni, ore Melayu. Kecek capur-capur doh, banyok kecek Siye doh apo. Di Nathak nu. Ha, ni kapong Dajang. Jadi Datuk Laksamano ni yo asal pun buke ore Dajang. Sebab yo limo beradik. Dale kitab sebut kato yo adik beradik nge sapo tu. Ha, buleh cari bako lah hari ni. Pak Limo Beradik nge Datuk Pujuk, nge Datuk Pekale Pauh. Datuk Pekale Pauh Pobok. Pobok Mayo nu. Datuk Pujuk, Alung Junuh, Datuk Sai. Ha, Pak Limo Beradik ni. Adolah hok duo tigo ore hok mok lain-lain tu, tapi pok tu lo. Ha, pok ni jadi rajo belako. Ha, ni 250 tahun dulu. Ha, zame mano? Kalu zame rajo kuning hija biru ni dulu doh. Ha, keno wi kito becek wi keno deh. Ha, hija biru kuning nu, oh, zame nu lagi. Zame dulu nu lagi pok tu. Zame ni. Zame ni Ayutthaya lagi. Nah, deh. Zame Ayutthaya doh cu. Zame Thonburi. Tu nak ke Thonburi doh, ni nak masuk Rattanakosin. Deh, พระเจ้าตากสิน kok nu lah. Tapi dok lagi maso dekat Ayutthaya dekat-dekat nak pecoh pi ke Pama. Ha, taning tak ado apo lah. Tak ado baloh apo nge Siye lah, Siye dok baloh nge Pama ko tu. Dok gomo nge Burmo tu. Ha, deh. Jadi kato, apabilo dio naik jadi takhta, dio naik jadi takhta ni melalui apo? Melalui dio turunkan takhta rajo Bendang Badan. Belum pado dio nak jadi rajo tu, ado rajo tani namo Sultan Bendang Badan. Rajo Bendang Badan duk di Jere tu. Dio gi senyoh rajo tu turun, dio naik. Ha, pehe doh tu. Deh, rajo tu tak dok mati lagi. Ha, dio senyoh turun, dio naik. Datuk Laksamano Raje tu deh. Lepah tu dio gi duk bersemayam ni buke semaye. Namo duk pehe duk semaye. Bersemayam tu gi duduk. Gi tingga. Ha, dio wak umoh, wak koto duk di Daje. Baginda sempat memerintah selama 11 bulan sahaja. Datuk Daje ni, Laksamano Daje ni meretoh tani 11 bule sajo. Tapi yo tak dok duk kersik. Ha, ni hak pelik. Biaso rajo tani duk kersik belako. Tapi hok duk meretoh di kersik ni suk di Rajo Kuning yo. Ha, lepah tu yo gile, Rajo Bakar gi duk Kale Jambu. Rajo Mas Caye duk Teluk. Nah, Rajo Bene Bade duk di Pawe. Tak ado piyo gi duk di kersik doh. Ha, ni maso tani ko duk lemoh doh tu. Tapi duk daulah lagi, jadi negeri tani lagi, tapi ko duk tak rok doh. Ha, yo rajo duk silih sokmo doh. Ha, yo tak dok sedaroh. Kalu dulu hija ke biru-biru, ungu-ungu ke kuning ke apo ni, yo adik kakok belako, yo setali. Tapi yuk ni ni dok, piyo debe nak jadi rajo. Ha ni tak rok doh turun, ore lain naik pulok. Gile rajo. Bako rajo belako tu. Tapi begile naik, ku debe ku naik. Ha, mu tak rok doh mu turun ku naik. Ha, mu tak mu turun lagi ku gomo ngan mu, mu jatuh ku naik. Ha, yuk ning ni. Ha, tengah pehe. Tok ogeno jadi gitu lalu taning. Ado royak sejaroh dulu, buke dok molek sokmo. Kalu molek sokmo, kito tak ado gini buat kito hari ni ni. Deh. Yo ado lah pelak dulu tu, dah kito belajar sejaroh tengok situ lah. Dio bendo hok pelak ore tuo dulu tu, kito jange pelak lah zame kito pulok tu. Zame dulu duk begomo doh, kito pun begomo samo kito. Ha, dio sungguh. Deh. Maka, pada masa pemerintahan baginda telah berlaku perebutan kuasa di antara Datuk Kun Pangkalan Pauh dengan Raja Sai. Ha, apo kato? Bo yo naik jadi rajo, berlaku pere. Sapo? Datuk Kale Pauh. Datuk Kale Pauh ni duk di nu. Di Balu. Di Pobok ni, Kale Pauh Pobok. Kale Besa Jering. Baloh ngan sapo? Baloh ngan Rajo Sai. Rajo Sai ni rajo Telube. Ha, zame dulu dio tak panggil Telube, dio panggil Sai. Sai Buri tu lah, Rajo Sai. Ha, Sai nu, Sai duk di Jingo nu. Telube ni hak baru doh. Pah duo ore ni adik kakok. Duo beradik. Sekali dengan Raje ni pun adik tigo beradik. Gomo duo tu. Gomo duo tu, ini menyebabkan baginda lari ke Senggoro. Serabut dio, adik kakok lain duk gomo, dio pun lari gi duk di Segoro. Geno lari duk Segoro? Sebab bini dio tu cucu Rajo Suleme. Ha, yo bese ngan puok bako Syekh Suleme tu, Goro. Ha, habih yo gi wak koto di Daje di Celoh tu. Tapi kek Taning lagi tu Daje tu. Yo gi suk dekat บริษัท Sihoh tu. Ado lek sano Bantrak nu lagi, lek sano kubur Syekh Abdul Somad lagi lah 3 kilo. Lepah tu ado bukik duo ute. Ha, tu sepade Taning tu, zame dulu dio bitu gerbe besa, de panggil de wak nunggu. Di sano tu negeri Senggoro. Ha, gamba dok tu jale negeri Senggoro. De ni pak Kute Ase. Pak Kute Ase nok lakoh negeri Dang. Sie panggil Dang. Ore Taning panggil de. Buke bahaso Sie, buke bahaso Melayu, samo bahaso jadi samo. Betul le. Serupo pitu nga ประตู tu lah, oh, bahaso Sie ko eh. Ke bahaso Melayu. Hai dok dio ke betul le, ประตู dengan pintu. Deh. Ha, tu. Ha, jadi, apabilo dio lari gi di Segoro, ha, tetapi telah dibawa pulang ke Patani. Dio serabut. Dio duk baloh ni, duk berubuk ni, duk berubuk ตำแหน่ง, dio lari di Segoro, tapi dio kelik, dio ore ambik wak kelik dio. Ha, ore ambik wak kelik dio pulok. Ha, deh. Kelik mari duk Taning, beberapa lama setelah permaisuri Nang Putri Gering dan mangkat. Ha, deh, dio kelik mari lepah pado bini dio mati tu, permaisuri dio, bini dio, bini rajo tu namo Nang Putri. Ha, deh. Rajo Laksmana Dajang pulok gering lalu mangkat. Ha, lepah tu pun dio pun mati pulok. Datuk Pujuk telah memakamkannya di Dok Rok. Ha, tu dio. Ni nok kaceh agak panje buke apo, nok sebut kato Dok Rok ni sebut bilo. Jadi tu Dok Rok ni sebut kato dengan kerano bo mati Nang Puteri dan jugo mati Rajo Laksmana Dajang ni, mako Datuk Pujuk, adik kakok dio jugo, Tok Pujuk. Tok Pujuk tu, Datuk Pujuk besa ke Kede be. Deh. Gi ambik duo ore mayat ni, deh, Datuk Daje ni, kelik mari taruh di Dok Rok. Ha, memakamkannya di Dok Rok. Mano tahu? Ha, ni rajo yang ke-16. Rajo รัชกาลที่ 16. Bahaso Sie panggil. รัชกาลที่ 16 Taning ni kubur duk di Dok Rok. Dok Rok doh, wak kito cari tak temu doh, duk mano ni. Deh. Ha, tak apolah kito kok bunyi temu tu, deh. Ha, ni hok sejaroh kerajae Melayu Taning. Mari kito tengok hok jelah lagi. Kubur Dok Rok. Mano? Rajo Dok Rok. Ha. Ha, tu dio. Tok Langga kito gi tengok sak ni deh. Ha, kito gi di kubur Tok Langga. Ha, dio. Sayo gi tengok doh, gi buko gamba tengok doh Tok Langga ni batu nese Aceh. Batu nese tu deh. Bo tengok doh batu nese tu, omo dio buke rung Datuk Laksmano Daje. Dio hok mok cik royak ni. Kubur Tok Langga ni tuo lagi. Ha, deh, mok cik oh. Ha, kubur Tok Langga tuo lagi. Ha, makno tu belum pado ni lagi. Rajo mano pulok doh dio tu. Sebab tengok batu nese dio ni, batu tak dok dale Taning, ore panggil batu Aceh. Ambik daripado Aceh, omo dio ni tak renoh daripado 500 tahun. Ha, Tok Langga tu. Tok Langga ni duk dale 500 tahun. Ha, tu paling renoh tu. Oh, tuo lagi sebab io batu Pasai. Batu Tok Pasai ni batu sekali ngan Syekh Said ore Isle ke Rajo Taning tu. Ha, ni piyo ni, ni Tok Langga ni, deh. Lepah tu pulok, ado pulok batu. Batu sekeping besa, kito gi tengok tadi di Dok Rok tu. Alo, mujur lah, demo ambik tok belake dulu, demo wak basuh kaki katonyo. Batu keping besa, uke nga bungo molek. Ha, deh. Kito tu lah saye. Maha ni, bendo ni. Tak apo lah, jadi reto sejik yo doh. Deh, ambik taruh, tak apo. Deh. Tok Langga tu sapo, nanti kito tengok lagi. Ha, Tok Langga ni tuo lagi. Ha, ni juk sekali nga mulo-mulo nok jadi pantai ini tu, Gresik tu. Oh, lamo lagi Tok Langga ni. Ha, piyo bako pok Tok Langga ni jauh lagi gi. Keno herek gi sapa ke Calik Nya Limo tu. Pok ni ni. Tok Langga ni jauh lagi yo, tuo lagi. Ha, deh. Mako kito mari tengok deh. Cerito nok masuk hok ore-ore ko Dok Rok ni deh. Ha, yo panje nok mari sapa ke Dok Rok tu. Dio kato sebermula adapun asalnya Raja Putera itu anak Raja Kedah. Pada zaman Aceh mengalahkan Kedah, maka banyaklah segala orang Kedah itu lari ke Patani. Ha, yo mula sini. Ha, yo mulo kato ado asa Rajo Putero. Rajo Putero ni rajo jate. Asalnyo anok rajo Kedoh. Lari daripado Kedoh mari Petani denge kerano Kedoh keno sere ke Aceh. Ha, lari mari di Petani. Mako banyoklah segalo ore Kedoh tu mari Petani. Ha, ni cerito dio ni. Ni bilo? Dulu pado 250 tahun lagi. Ha, panje ni heret nunggu yo tu. Ha, so, namo bose bawa itu ni. Deh, ore kecik ame dulu lagi pulok doh. Baco kitab sajo deh. Ha, deh. Ha, tu. Yo. Hatta antaro berapo lamonyo Rajo Putero itu duduk di Patani, mako Nang Kebon, nenek Tok Along Gang pun berguru kepado Rajo Putero itu daripado ilmu hakikat. Ha, ni heret mai kok ni, ni jadi biaso tu deh. Minto maaf tu baco turut kitab ni. Dio kato Rajo Putero ni bo mari duk Petani, mari jembo ore Petani lah sebab yo lari pado Kedoh tu, tapi yo bako besa anok rajo. Deh, pas rajo Kedoh ni rajo tuo pulok doh. Mako mari duk tupe sapo? Mari duk tupe Nang Kebong, Mek Kebong. Sapo pulok doh Mek Kebong? Sengai duk di kubo Mek Kebong doh dok? Ha, tak ado pulok doh. Abih doh. Mek Kebong nenek Tok Along Gang. Tok Along Ge. Sengai Tok Along Ge. Tok Along Gang. Tahu deh. Tak apolah lagi. Pun berguru kepado Rajo Putero. Ha, puok ni mari belajar gapo denge Mek Kebong ni? Belajar ilmu hakikat. Belajar ilmu hakikat. Ilmu batin. Biaso ado puok kito panggil ngama deh. Ilmu hakikat lah, ilmu batin tu. Ha, wallahualam lah tu deh. Ha, ni wali-wali lah puok ni ni. Ilmu hakikat. Mako ado seorang hambonyo Nang Kebon itu, Sulong namonyo. Ha, hok tadi tino mari tu. Deh, tu, jate tadi tu. Jadi ado seore hambo, hambo Nang Kebong ni, deh, hambo Mek Kebong ni namo Sulong. Ha, dio panggil hambo seore namo Sulong. Zame tu ado hambo lah, zame dulu tu. Mako Sulong itu pun Nang Kebon berikan Rajo Putero. Wi Sulong tu nikoh nge Rajo Putero. Dio duk pero doh tu deh. Nikoh nge Rajo Putero hok duk mari duk ngaji nge dio lari mari duk Kedoh tu. Dengan demikian itu, Sulong itu pun dipakai oleh Rajo Putero itu. Ha, duk duo tu lah. Beranok seorang perempuan tu, beranok sore ore tino, mako dinamainyo oleh Rajo Putero anok kanda bagindo itu Rajo Dewi. Namo Rajo Dewi. Anok Sulong denge Rajo Putero. Rajo Putero lari mari pado Kedoh. Mari duk Sulong ni, hambo Mek Kebong. Hok jadi guru ilmu hakikat, ilmu batin tu. Ha, tubik anok namo Rajo Dewi. Deh. Mako Rajo Dewi itulah dirajokan pulo menggantikan kerajaan bagindo itu. Ha, ning lah hok mulo-mulonyo dio mok akik Rajo Dewi tu naik jadi rajo. Ha, naik jadi rajo, sebelum Rajo Bene Bade tu lagi. Ha, deh. Mako Rajo Dewi itulah dirajokan pulo, ha, deh. Tatkalo iyo di atas takhta kerajaan dipanggil orang พระเจ้า. Ha, bo yo jadi rajo, ore panggil yo พระเจ้า. Panggil pek peseng, pek Hindu, pek Buddha zame dulu lah. Ha. Setelah 9 tahun lamonyo พระเจ้า di atas takhta kerajaan itu, mako พระเจ้า pun memakzulkan dirinyo turun ke rumoh Datuk Wang ke Balai Empat. Ha, deh. Yo duk 9 tahun, yo mitok diri turun. Tak moh meretoh doh. Tak moh meretoh doh Petani. Rajo Dewi tadi. Ha, tak moh meretoh doh. Ha, kalu tak berdebe sungguh nok meretoh tak leh ke Petani, serabut. Payoh lah ke Petani ni. Deh. Ingat molek lah nok turun Puteng, turun pos deh. Payoh nok meretoh Petani. Ha, turun ke Balai Empat. Mako Rajo Bendang Badan yang bernamo Rajo Kap itu pun dikuat oleh Datuk Katarak dengan Datuk Wang dan Rajo Laksmano, disambut di Bendang Badan di bawok hile, ditabarkan ganti Rajo Benderong itu pulo. Jadi bo yo tak moh jadi rajo doh, yo lari di Balai Pak. Mano Bale Pak. Wawok diri lari gi umoh Datuk Wan di Balai Empat. Balai Empat. Ha, tak tahu. Sayo tak tahu ni Balai Pak ni. Mano Balai Pak? Balai sajo ado. Cabe Pak. Cabe ni baru sikit, kalu kalimoh cabe ni baru sikit. Balai Empat. Ha, mako bilo tak mau jadi rajo tu doh lah, wak wi Datuk Tharak, Datuk Wan, Rajo Laksmano tadi. Deh, gi ugup Rajo Bene Bade suruh jadi rajo. Mu pulok naik jadi rajo Petani. Oh, yo tak ado piyo nok. Jadi demo ning ni pakak berebuk nok jadi bendaharo. Nok jadi nayok. Rajo tak mau jadi. Ha, susoh jadi rajo ni. Deh, keno duk ke nasi pun ore hide, nok maning pun ore iring, nok sirak, nok saruk, aduh, payoh lah jadi rajo tu. Nok make sekali-kali pun keno menanok pulut kuning. Lamak. Deh. Jadi menteri kede be sikit. Ha, lain tu. Deh. Ha, ni cerito dio, deh. Ha. Tu. Bo, tak apolah Rajo Bene Bade naik jadi rajo. Lepah tu dio dinamokan dirinyo Paduka Shah Alam. Ha, Rajo Bene Bade ni yo ore ime. Ha, yo ore mengaji. Deh. Ha, agamonyo tinggi, dio tak panggil พระเจ้า doh dio tu, suruh panggil Paduka Shah Alam. Ha, Paduka Shah Alam. Adapun takhta Paduka Shah Alam di atas takhta kerajaan antara 4 tahun lamanya, maka ia pun dimakzulkan oleh Raja Laksmana. Ha, ni. Yo jadi 4 bule sajo, Rajo Laksmano ni gi senjoh yo turun pulok. Ado mu turun. Tadi yo jugok sokong suruh jadi rajo. Rajo Laksmano duk rok tadi tu. Oh, kede be kito lalu. Maka pada masa itulah Datuk Tharak pun dimakzulkan daripada bendahara. Pada masa ni Datuk Tharak duk jadi bendahara. Wak turun keduo. Cabuk yo ni hok jadi rajo cabuk, jadi bendahara cabuk, nok tok ore lain belako. Ha, lepah tu dihantarkan beri duduk ke Kelantan. Suruh lipai. Dok mu jange duk Taning, berambak gi duk di Kelate. Ha, Datuk Tharak keno gi duk Kelate lah. Dan pada masa itulah Bentara Wan Dagang pun dibunuh oleh Raja Laksmana dengan Cah Pelinggam, hamba raja dalam. Rajo Laksmano tadi, yo gi bunuh sapo? Gi bunuh Bentara Wan Dagang. Bentara We Dage. Ha, We Dage ni keno bunuh oleh Datuk Laksmano. Ha, bentaro ni mahatlek, ore duk kiri rajo. Rajo gi mano yo keno turun iring gi. Ha, keno bunuh jugo. Rajo keno senjoh turun doh, gi duk di Bale Pak. Bendaharo yo berambak gi duk Kelate. Ha, bentaro dio namo Wan Dagang ni. Ha, deh keno bunuh. Sore lagi namo Cah Pelinggam. Cah Pelingge. Deh. Mati jugo doh. Ha. Maka Raja Laksmana pun kerajaan di Dajang 11 bulan lamanya pada tahun lembu. Ha, zame dulu yo bile tahun lagu tu. Payoh sikit kito nok bile. Pada tahun lembu, pada tahun lembu. Tahun lembu, tahun gajoh, tahun ula, tahun kambing macam tu. Pada tahun lembu, 10 hari bulan Muharram, pada hari Jumaat, lalu berkelahi dengan Datuk Kun Pangkalan Pauh dan Raja Sai. Ha, ni hok nok hurai hok tadi, tafsir. Deh, nok cerito yo nok buleh jadi sining ni, dengan kerano Rajo Laksmano Dajang tadi gi bunuh, gi berambak, gi wak turun rajo dulu, berambak, apo ni, bendaharo, Datuk Tharak gi ke Kelate, yo bunuh bentaro ore kane rajo. Lepah tu dio diri naik jadi rajo, duk 11 bule, yo tak duk di Kersik, tak berani. Yo pindoh koto gi duk di Daje. Ha, tagi nok oyak atau saruk lagu mano ore dok rok ngan ore Daje ni, ngan ore kok Chenok tagi nok saruk lagu mano. Deh. Ha, deh. Ha, lepah tu, bo dio naik jadi rajo sapa 11 bule ni, kelahi dengan Datuk Kun Pangkale Pauh dengan Rajo Sai. Maka Rajo Dajang pun lari ke Senggoro, lari gi duk di Senggoro. Ha, tadi. Lalu dibawa Siam mari pulok ke Patani. Bo yo gi duk Segoro, yo gi hajok puok Sie, Sie Segoro, Sie Phatthalung, mari sere Taning. Taning hok duo ore tadi duk jago tu, yo lari gi Segoro. Ha, buke Sie Bakok dok. Deh. Maka tiada disampaikan Allah Ta'ala kehendaknya itu, lalu undur duduk di Chenok, berbuat negeri di Nangkin. Cuk situ. Ha, bo mari sere Taning, nok wak apo tak leh. Ha, puok Taning tehe molek, yo pun hundur kelik semula di Chenok, buat koto duk di Nangkin. Koto Nangkin ni duk ko Cak Muang. Duk ko langa, ko kek belake stesen keto api tu. Ha, di Chenok. Ha, di situ. Ha, ni nok masuk cerito. Hatta antara berapo lamonyo, maka Nang Puteri, isteri Yang di-Pertuan Dajang itu pun sakit, lalu hilang. Hilang ni, hile ni mati lah, meninggal. Zame dulu hile doh. Amo kito hile ni ghaik sik deh tu deh. Dok deh, zame dulu hile ni ghaik, mati. Ha. Namo Nang Puteri. Ha, bini dio. Maka raja yang boleh yang membawa ke Dok Rok kuburkan. Pulok doh. Nang Puteri ni ambik mari taruh di Dok Rok. Mano? Ado biaso dengar kubur Nang Puteri. Puteri sajo apo? Puteri sajo ado. Kok ni? Biaso dengar? Kubur Rajo Puteri. Tak biaso dengar dio sungguh doh. Kito ni 250 tahun doh ni. Selang 2 tahun. Selang 2 tahun ni tinggal mari 2 tahun. Deh. Selang 2 tahun lamonyo, maka Raja Dajang pun sakit pulok, lalu hilang. Maka Datuk Pujuklah pergi ambil dari Chenok, mari kuburkan ke Dok Rok pulok. Duo ore. Ha, tahu duk mano doh tu, duk Dok Rok duo ore. Deh. Ha. Ha. Deh. Deh. Ha. Lepah tu hatta antara berapo lamonyo, maka Alung Junuh pulok kerajaan di Air Lilih 11 bulan lamonyo. Boh habih hok ni, naik pulok rajo namo Alung Junuh. Ha, Alung Junuh, namo Alung Junuh naik jadi rajo, duk di istano dio namo Istano Air Lilih. Namo istano yo. Istano Air Lilih. Kalu Cabe Tigo, Istano Jembok Puyuh. Kalu Kersik namo Istano Koto Nilam, Koto Nilo. Ha, Air Lilih ni duk mano? Ha, Air Lilih ni duk Jambu. Buke hok jambu jangok lo ni buke. Hok dulu lagi. Deh, duk di Jambu tu. Koto Air Lilih dio panggil. Maka tatkala ia di atas takhta kerajaan itu dipanggil orang Yang di-Pertuan, Yang di-Pertue. Dan ialah yang berbuat masjid di bandar itu. Yo ore wak sejik di bandar. Ha, itu. Dan masjid itu pun istana Raja Dajang buat asalnya di dalam negeri. Yo, jadi dio gi punggoh koto Rajo Dajang tadi hok duk di Chenok tu. Punggoh semuo, lepah tu mari ambik kayu tu semuo, mari wak masjid bandar. Masjid bandar dekat Kersik tu. Yo punggoh koto hok Rajo Dajang tadi. Rajo Dajang ore Dok Rok lari duk dek nu. Lari duk di Chenok tu. Ha, ambik hok tu, pado yo balah doh belum dah tu. Gi punggoh rumoh dek nu pulok doh. Deh. Ha, maka dirompok bawa ke bandar dijadikan masjid. Ha, ni bukti dio. Ha, hok ni nok masuk cerito ore hok mari duk Dok Rok pulok. Puok mano pulok deh. Royak soso. Maka pada masa itulah Sayyid Abdullah pun datang dari Terengganu. Ha, Said Abdullah. Said Abdullah mari pado Ganu. Said Abdullah ni puok Pako Said ni deh. Adapun Sayyid Abdullah itu daripada anak cucu Rasulullah, Baitul Muqaddis nama negerinyo. Said Abdullah ni keturune Nabi hok duk di Baitul Maqdis, duk di Palestin. Demo ni yo pinoh mari duk Ganu banyok korong doh ni. Peh doh tu. Yo puok Pako Said ni bile sokmo, so nak di mano tahulah. Puok ni mari rumoh kito. Ha, ni royak cerito Said Abdullah ni. Asalnyo mulo-mulo Said Abdullah. Deh. Dan Haji Yunus itu Jawi Patani asalnyo. Duo. Deh. Dan Syekh Abdul Qadir itu asalnyo orang Pasai. Tigo. Dan Haji Abdul Rahman itu asalnyo orang Jawa. Empat. Turun dari haji, ia beristeri di Patani ini. Ha, dio royak cerito puok bako-bako Syekh ni. Adapun Fakih Abdul Manan itu orang Minangkabau, datang dari Kedah. Iyo beristeri di Pujut. Ha ni. Jelah sungguh. Ambik kato moh kito bergage sangat keturune bako ni. Yang sebut ni bako nunggu tok guru besa limo ore hok mari duk tani. Ha ma. Ha ni kalu nok cerito sebenarnyo ha ni takdok nok panje ni, kito nok panje ha dok rok. Tapi yo seli masuk sini ke. Nga kerano yo nok oyak kato Taning kito ni, kalu dulu-dulu ore yang menyeba agamo Isle ni ore panggil wali tujuh. Kito biaso duk kenal lah wali Songo, wali Songo, wali Semile, wali Semile, tanoh Jawo. Sakuk po dengan kito deh. Hok sakuknyo yo ado lah, yo belaya mari, ha, kawin buleh anok sini, mari duk ngamal ilmu sini gapo pindoh gi, yo asal Jawo belako demo tu. Tapi tali yo gi ke Champa, mari ke Taning tu takdok po lah tu. Buleh bile nok wi sakuk tu. Ha, tapi yo sebak agamo di tanoh Jawo ni panggil wali Songo. Tapi di Taning kito mikir dengan akal kito. Syekh Said sore nok Isle ke apo ni, berubak rajo di penyakit kulit, pah tu yo sore nok seba agamo Isle ke seluruh Taning, tak leh jadi. Habih tu nok oyak kato, le kitab ni nok menghargai sapo lagi tok guru besa, hok seba agamo Isle wi kito jadi Isle sapa hari ni. Sapo atik tu panggil wali tujuh. Ha, tu keno pehe tu. Deh. Pah tu sapo atik kito tak kenal. Kito tahu, moh kito ni Isle bilo, kito jadi Isle bilo dulu kato semoh tokong. Zame tok nenek, zame dulu tu, calik 1000 tahun dulu, 700 tahun dulu ni kito ni Isle tak lagi. Bo Syekh Said mari wak Isle masuk rajo. Maso tu pulok ni ado tujuh ore. Supo Syekh Ali Nurul Alam gi ke Algehi. Deh. Pah tu wo tigo ore gi hata gi ke Jalo, hata gi ke Kelate, Musing kok ni, dale Kelange ni semuo kok kapung ni, tujuh ore wali sebenar. Taning keno akik wali ning lah hok nyeba agamo Isle ke puok kito ni, lain lebih pado wali Songo. Kan ado baru sero jerak masuk dale hati kito ni, puok hok seba Isle sungguh sapa kito buleh kecak nikmat ni lamo sapa hari ni. Ha. Lain pado tu pulok limo ore ning hok mari. Hok ning ore panggil puok reformasi semula. Ni lah kitab yo sebut ni kitab Syekh Daud. Limo ore ni mari baru semula agamo puok moh kito. Sebab moh kito dulu agamo lah semaye be, tapi mene lain main lagi, dak pelik. Kato ge lah mok yong, mok yong, menoro, menoro. Deh, beno lain lagi pun ikut deh. Pasal yo zame dulu ni, yo tak kena dah lagi ilmu agamo. Tok guru pun duk pondok kok Kisik kok nung, yo kito ore kok hilir tak kena mulo dah. Semaye be pun tak reti nok takbir pun anak kedok zame dulu. Ha, kito keno pehe tu. Bagi tok lu, ore dulu jahil, main mene, maksiat. Yo tak kena maksiat. Yo kena tu, ni hibure permaine kito, yo mene yo. Deh, ha lah ni kito ngaji banyok reti belako. Jahil betul lah kok. Betul yo. Zame dulu jahil yo tak tahu. Zame ni jahil tahu. Ha, tu Tuhe lah kerak sing buat kito. Deh. Ha, kito betul diri ha tu. Ha, jadi nok ceramoh pulo dah male ni. Minta maaf deh, yak jaroh mula. Deh. Jadi kato Said Abdullah. Deh. Ning sore hok bako Said hok mari di Taning. Deh. Pah tu demo ni beranok ni. Beranok-beranok mari duk mano atik, tapi akhir demo ni meh-meh supo keno supoh. Dik, puok bako Said ni, dik sungguh. Kadang kato piyo, dio nok sebut hok ning. Sebab yo keno teke puok ni. Teke di mano nok baco? Dale Phongsawadane hok Siye tulih. Deh. Dale Phongsawadane hok Siye ni, dio kato, lepah pado Taning pecoh doh, puok bako Said ni yo wahi pere. Bo bilo ore sabilillah ke, ore begomo gapo, yo masuk gi sokmo. Yo cok macam tu. Ha, ore tu gi kito belawe, ha, gi. Ha, gi betul gomo, pejuang Isle lah, benda kato, demo ni yo karap nah. Mako, hok akhir sekalinyo, zame Datuk Pekale. Zame Datuk Pekale di Jering tu. Ya, lepah tu, sekali ngan Syekh Daud. Yuk ning hok yuk puok Said ni keno bereti. Bereti kijo. Dengan kerano, koh haloh pere koh tu, semuo hulu bale Taning tu keno hukum bunuh belako. Puok Said ni demo tak berani nok bunuh yo bako Rasulullah. Ore duk ore Siye pun takut, ore Melayu pun samo teloh. Yo tak leh wi bedaroh demo ni. Dio bedaroh titik ngan tanoh tu jadi balo. Ni kepercayaan ore zame dulu deh. Ha, tak, buke zame lo ni, zame dulu. Habih kalu puok ni wak ngaruk, kalu misal tu yo saloh, nok bunuh puok ni tak leh pacah tekok. Tak leh gatung, tak leh sulo, tak leh pujuk, tak leh sula. Hok ni keno buai ke lauk ore panggil. Ado, belum pado tu ado doh zame Rajo Kuning. Deh. Ha, Tok Me tu. Tok Me denge Rajo Kali. Tok Me tu bako syahid Rasulullah, syahid jugo. Tapi yo berontok negeri, yo hukum bunuh, yo keno gi buang dale lauk. Tauk dale lauk. Ha, ataupun lepah rakit, ลอยแพ panggil. Lepah. Hidup-hidup, mati-mati. Jupo nge perahu-perahu. Puok bako syahid ni. Deh. Ha. Mako, ketiko pere hok kali akhir hok besa tu, puok syahid ni siye pun tok bunuh. Siye kato gano? ในสมัยของพระยาสงขลา นายขวัญซ้ายตาย นายพ่ายน้องเป็นพระยาตานี ต่อมามีพวกซาเยดรัตนาวงศ์มาตีแต่ปราบได้ Ni tulih bek ako siye lah. พวกซาเยดรัตนาวงศ์. Syahid Ratanawong ni keturune tinggi lah. Keturune rajo Ratanawong naik ke langit tu lah. Puok syahid ni deh. Ha. Tapi puok ni ni, มีพวกซาเยดรัตนาวงศ์มาตีแต่ปราบได้ Ha, siye perak buleh. ต่อมาพวกนี้ถูกส่งไปอยู่หนองจิกและยี่ริง Tok jelah lagi. Neh, dio kato, kerajae Siye ambik puok bako syahid gi duk di Nocik. Gi duk di Nocik denge Jering. Ha, และทำหน้าที่ส่งส่วยหวายให้สงขลา Pah tu puok ning ni, kijo dio keno buak ส่วยหวาย. Apo ni, baya, keno baya itu hasil gote. Buke gote te dok, gote. Dulu keno lah hasil berah, hasil gote, hasil pine, hasil nyo. Ha, deh. Ha, ระหว่างพระยาตานีพ่ายปกครองมีโจรชุกชุมปราบไม่ได้ บอกมากรุงเทพ เลยให้พระยาอภัยสงครามกับพระยาสงขลาเตี้ยนจ๊องไปจัดการแยกปัตตานีเป็นเจ็ดหัวเมือง Ha, ni puok syahid ni. Mulo sining. Pah puok syahid ni, yo doso pulok. Muko dio royak puok syahid ni, yo mari duk mano ni? Yo mari duk di ni, sungai lek ni. Sebab yo Nocik ni tok leh duk. Yo asal rajo Nocik ni, yo duk di kapung Nocik ni, Piyek, Kuala Tanjung. Nocik asal. Iaitu rajo Tue Kecik. Deh, Rajo Tue Kecik, ha, denge Tue Nik. Ha, Tue Kecik nge Tue Nik, duo ore. Lepah tu, buleh ke Siye, deh, Siye pindoh koto Nocik mari duk di Tok Jong. Ha, puok syahid ni yo mari duk tengoh-tengoh ni. Iaitu buleh jadi duk ko Dok Rok ni doh. Dok Rok ke Kopok, wallahu a'lam. Deh. Dulu doh hok tu lo apo kali deh. Ha, tu dio. Duk di Jering segeruk. Ha, deh. Duk Jering ni, bo Jering pecoh jugok tu deh. Nocik pecoh yo mari duk ko ni. Bo Jering pecoh gi duk Jambu. Ha, Yak Ring. Dulu panggil Yiring, Jering. Lepah tu gi duk di Jambu, jadi syahid Jambu. Denge syahid Nocik. Ha, syahid Nocik yo tok lekak namo doh sebab Nocik yo haco abih doh tu. Deh. Ha, jadi syahid Dok Rok deh. Panggil syahid Dok Rok buleh dok? Syahid Kopok. Ha, wallahu a'lam deh. Tahu lah wi tuai yo mari jupo. Doh kato ado saloh silah yo kok lain deh, kok lain lah. Ni tu yak kok kitab tok tahu, yo tak ado sebut Kopok. Yo sebut Dok Rok. Ha, hok tu lah ikut lah deh. Ha, tu dio. Ha, ni jadi soheh. Deh. Ha, jadi soheh. Lepah tu so lagi pulok hok sebut cerito sini nyo sakuk denge Kencah Hendai. Ha, kito duk cari lamo Kencah Hendai ni duk mano. Tibo-tibo pecoh cerito, ore panggil apo? Tu lek sano tu. Keceh Hendai. Ha, puok kito ni panggil cene tu salohnyo. Kito duk lekak cene, cene, cene. Cene ni hok logak lo ning doh. Ha, panggil namo penuh dio. Kecah Hendai, Keceh Hendai ke apo? Ha, yo ado ore tuo royak namo penuh. Buke pece, tok keno doh. Tok keno doh. Kito denga bek lain. Bek mano ingat mak tadi? Keceh Hendai deh. Ha, Keceh Hendai. Ore tuo situ yo tu asal namo Keceh Hendai. Ha, nok kiro lain pulo. Gini. Guce, gece. Keceh. Ha, Keceh Hendai. Lepah tu jadi cene, lepah tu suk di cene lah, lah ni nyo. Lah ni cene belako tu. Rumoh ore tak dok doh, habih doh. Rumoh ore tak dok kibuk doh. Tapi cerito Keceh Hendai, cene tak apo. Ha. Kito cene ni banyok. Puok ilmu keba lah, puok pere lah, kali nga Kelampang, Kelupe. Kali denga anok bukik, Bukik Lambe, anok bukik, Bukik Nori. Talie yo sah yo, puok yo dulu. Ha, keceh ne ni. Ha, ado cerito keceh ne ni. Deh, cene tu lah. Ha, cene pun ni. Apo bala? Ha, Tadang tu baru sikit ni. Ore Sie mari tu. Ha, kito nok cerito sikit ore Sie. Tak apo tak cerito apo, cerito luar lah tagi, tak apo deh. Ha, ni. Jadi kato nok timbul keceh ne ni deh. Sebermula diriwayatkan orang pada masa itu Datuk Sai. Datuk Sai ni jadi bendahara lepah pado Datuk Dok Rok. Datuk Dok Rok jadi bendahara pado zame marhum Teluk, Rajo Baka. Lepah tu, ore gati Rajo Dok Rok namonyo Datuk Sai. He. Ha, deh. Dio duk mano? Deh. Duduk di hulu kampung Kolek Pung. Ke Bendang Naik Gajoh. Ha, di kampung Kolek Pung. Ado kampung Kolek suku. Kampung Pung suku. Kampung Cak. Dekat-dekat tu. Senang tak? Kampung Pung. Kampung Cak. Kampung Kolek. Nu, duk Teluk Derame. Ha, kito gi doh, yo wak baco jaroh lagu ni doh. Kampung Pung. Mong Sai Badi. Kampung Pung, Kampung Kolek. Kolek Pung. Panggil Kampung Cak. Ha, kito keno namo Pung. Pung bahaso Jawo belako tu. Ha, Jawo belako tu. Neh. Lepah tu yo gi ke Bende naik gajoh lalu ke sungai mandi. Tergelincir di atas gajoh, maka negelebak kaki. Ha, cerito dio. Tak apolah deh. Ni biaso baco doh. Lalu pulang ke Beralo. Ado hemat setahun, maka Siam pun mari ke Patani, panglimonyo Tok Tuo dengan Prak Caya, maka yang Tok Tuo itu jadi Prak Katang pulang ke rumohnyo. Baco sajo, hurai mula. Maka yang Tok Prak Caya itu naik ke rumoh Datuk Sai duduk. Begitu juga Prak Picai dengan Prak Caya pergi ikut Datuk Sai ke Berhala. Bawok hile Datuk Sai ke Bendang Baka, lalu bawok ke Kedai. Maka yang Datuk Sai perempuan, Datuk Anak Bukit bawok pergi ke Anak Bukit dan Kencah Handai pergi ke Kebang Rekam duduk. Oh, bahaso dio. Ni baru tubik kalimoh Kencah Handai. Anak Bukit. Anak Bukit ni Lame. Lame Gulong Gajoh. Bukit Nori tu. Ha, tu rajo Anak Bukit, keceh ne, cene. Deh. Lepah tu rajo Datuk Sai. Datuk Sai ni duk Lube. Kosah nu. Ha, yo tigo ore ni yo pakak puok dio. Ha, pakak untuk pehe negeri sebab Tok Tuo. Tok Tuo. Ado kampung Tok Tuo. Deh, Tok Tuo ni yo tak setuju puok ni duk pege negeri Taning, yo gi hajok Sie mari tulung dio untuk nok berebuk ambik kisi Taning. Pah Sie pun, ha, mari tulung itu yo. Negeri suku-suku, kato Sie, Sie nayu-nayu. Ha, maka ni ado timbul kalimah keceh ne ni. Ha, keceh ne gi mano? Gi Kebang Rekam. Kebe reke. Kok ano tahu. Ah, okey, aku baik. Culah ike. Deh, reke, reke, reke. Deh. Ado hemat sejumaat, sejumaat, seminggu lah sejumaat tu. He dah tu. Kalu sebut kato hemat sejumaat tu seminggu. Maka Kecah Handai pun hile ke Patani, lalu ke istana. Maka yang ada di istana itu Prak Pancirak dan Prak Caya ni Sie duk tunggu. Dengan Tok Tuo. Maka Kecah Handai pun naik ke istana lalu basuh kaki, maka ditangkap orang lalu dibawa pergi. Antara Siam dengan balai ke Bandang, disalang di situlah. Mati keno salang. Keno salang ni keno bunuh. Keno bunuh bek hok, bek dulu tu tojoh salang deh. Ha, hok lah bunuh. Ha, ni keceh ne ni. Ha, keceh ne ni. Sapo ore igak yo? Prak Pancirak ngan Prak Caya. Piyo yo ni mari tulung Tok Tuo ni, mari bubuk kisi. Mudah tak kito samo Melayu, Sie negeri dio suku. Zame dulu lah. Pah kito duo ore ni baloh ngan dio ni. Dio ni pun keno cari puok, gi hajok Sie. Sie ni goro nu. Negeri suku siapo mari tulung dio? Ha, igak keceh ne ni mati. Deh. Keceh ne ni. Ha, tapi keceh ne ni kubo yo duk lain. Deh. Ha, kubo dio duk di ni. Mako ore hok ambik yo gi namo Ca Mau Tau. Ca Mau Tau sembahkan Rajo Pasir, kecah hendai ditanam oleh orang di Tanjung Luluk. Ha, ore keceh ne tadi tu gi taruh di Tanjung Luluk. Ha, cerito ni lakoh banyok doh ni. Deh, ni nok sebuk cerito-cerito dio hok sakuk denge, apo ni, Dok Rok. Deh, ha, kalu kesimpule mudoh-mudoh gak, kawase ning ni, dan duk kecek sejaroh ni, sejaroh hujung-hujung Taning. Hujung-hujung maso kerajae Taning. Ha, takdok sakuk po nge Sie lagi. Ha, maso-maso ning ni, ore panggil maso-maso hok, apo ni, pembesar-pembesar Taning, ore debe Taning, hulubale ko menteri ke, duk baloh samo puok sekali. Ha, baloh samo sekali ku mene muh lah, kuaso nok mene lagi ku gi hajok ore lua mari lawe mari tulung ku, pah hajok ore lua ni, hajok Sie sokmo. Ha, hok ni hok jadi Sie duk masuk mari ni. Ha, deh sapa ka hok ni, borok mari pulok 30 tahun, mako Sie pun paka sereh buih Taning cu. Ha, tu. Tu asal kito nok mene ni, hajok Sie tulung kito zame dulu. Ha, bo tok lamo 30 tahun, Sie pun paka berakuk mari, perak habih puok mu, baloh samo puok diri, ambik kaku, cuk. Cuk nge tu. Ha, bih, bih, bih paka ning. Deh. Ha, itulah cerito dio hok duk goyak tu. Deh. Ha, jadi kato hok sakuk denge Dok Rok tu. Iaitu, kalu simpule gak, Dok Rok ni ado satu kubo lamo, iaitu panggil Tok Langa. Duk dekak Nisang royak tadi tu deh. Tapi demo pindoh bih doh lah. Kubo-kubo di Batu Nese pindoh duk di kubo Dok Rok lek belake sejek ni kito tengok. Batu Nese jangok lah molek. Omo yo paka dio tengok doh ahli hok kubo ni. Ha, buke tok bomo menujung po dok deh, ore ilmu hok ngaji rumoh koloh tu lah. Tengok doh batu ni paling rendoh 500 tahun. Bermaknonyo, buke puok kito duk cerito dale ning lah. Sebab puok ning baru 250. Tak lebih pado 300. Kubo tu 500. Piyo pulok doh Tok Langa ore dulu lagi. Dale kitab ni takdok tando lah Tok Langa tu. Dulu lagi, sebab yo batu pasai. Batu pasai ni batu supo sekali denge Syekh Said hok duk di Bero Telubuk tu. Ha, yuk nung, habih kubo duk di Dok Rok ni sapo? Ha, kali nge batu tu. Tapi cerito yo banyok situ tanyo ore tuo tadi deh. Ado dulu demo taruh bekah kat kubo dio nyo, ore dio pero lembu duduk wak lapik punggung nyo. Tibo-tibo piyo kok mano, ore kok mano mari buko batu tu ado reto duk dale tu, ambik gi perak doh lah. Ha, kito doh pero lembu tak supo duk lapik punggung. Supo duk sejek Dok Rok, basuh kaki. Deh, bungo-bungo dah moh bih duk ijek-ijek jangok bungo yo tu. Deh. Ha, tak apolah, ambik taruh mula lah, tak apo deh. Ha, deh. Dan jugo di Dok Rok ni ado bendaharo. Zame Taning 235 tahun, yo ado bendaharo semuo 13 ore. Ha, deh, yo ni jadi, ha, mati, yo ni pulok, supo nayuk tu. Deh. Ha, dale maso lamo-lamo 235 tahun tu, ore Dok Rok jadi bendaharo sore. Namonyo bendaharo Dok Rok. Ha, betul nge rajo mano duk meretoh Taning, rajo yang ke-10. Namo dionyo Rajo Bakal. Rajo Bakal. Lepah pado Rajo Kuning. Mati Rajo Kuning, naik Rajo Bakal. Ha, takdok mati deh. Boh bih Rajo Kuning, naik Rajo Bakal. Pado maso Rajo Bakal tulah bendaharo dio namo Datuk Dok Rok. Ha, tu Dok Rok tu. Mula situ. Lepah tu Dok Rok tu. Ha, duk mano kubo tahu gak tu. Deh. Ha, lepah tu Dok Rok tu, baru Datuk Sai. Ha, habih cerito. Tu Dok Rok sore. Lepah tu lepah pado tu pulok Rajo Bakal yang ke-10 deh. Ha, ore Dok Rok jadi bendaharo. Bo mari pulok rajo yang ke-16, ore Dok Rok pulok jadi rajo. Namo Datuk Laksmano Daje. Dio gi duk Dade di Cino ni, tapi asal ore sini. Ha, Datuk Laksmano Daje tu ore Dok Rok jadi rajo Taning, makno tu jadi rajo seluruh lah. Tok soh duk bile lah rajo no cik ke, Rajo Bakal ke. Rajo anok bukik, rajo jamu tu rajo halah-halah. Rajo daeroh ore panggil. Ni rajo besa. Rajo besa ni rajo seluruh Taning lah. Ha, rajo seluruh Taning tu, mako ore dok rok tu jadi rajo tu yo namo Laksmano Daje. Tapi yo takdok naik jadi rajo denge talie daroh dok. Deh, yo senjoh hok dulu hok turun, yo naik dio jadi rajo. Ha, habih itulah apabilo dio mati, kubur yo mak kelik mai taruh dok rok seperti mano sebut dale kitab. Sekali denge bini dio namo Nang Puteri tu kelik mai taruh dok rok jugo Nang Puteri tu. Tak ning lah jadi kijo kito ni duk di mano lah duo ore ni. Kubur deh. Kubur Rajo Taning yang ke-16 dan jugo isteri dio permaisuri namo Nang Puteri tu. Ha, deh. Lepah tu cerito Syed Abdullah daripado Terengganu tadi, hok mari duk di Nocik. Hok ni jelah. Dale kitab Taning pun sebut, kitab hok Sie pun sebut. Mari duk di Nocik ni fok Syed. Lepah tu cerito Syed ado lagi ni. Tak leh kecek male ni, panje lagi cerito fok Syed ni. Lepah pado tu yo wak gapo pulok, yo mai maco mano pulok, yo jadi lagu mano pulok. Makno tu denge hal politik lah. Buke hal peribadi, hal peribadi ikut lah. Tu tahu ke masing-masing. Deh. Tapi hal denge politik. Habih lepah pado tu, memeh kato tak leh gerok. Fok Syed ni, keno duk die. Ha, mengguek, Sie kato ku catah. Ha, Sie ku. Kurang, ku catah ni ku nok berambak, tak wi duk lah. Nok bunuh yo tak berani, fok Syed. Deh. Mako lepah pado tu Syed bereti sungguh doh lah. Tak bergaduh lah politik, tak mau bergaduh lah Taning. Ha, sapa ke, tahu bilo lah. Ha, deh. Lepah tu pulok kito masuk cerito hal tujuh negeri. Ha, zame dok rok, zame tujuh negeri lagu mano. Doh tu boh habih Taning hancur doh. Berlaku pere Syed deh, pere Syed deh. Royak hak ni deh. Sudoh pere Syed itulah, baru Taning dipecoh, dibeloh, dibagi oleh Bakok. Pado bahaso Bakok, zame รัชกาลที่ 3. Ha, zame รัชกาลที่ 3. Ha, beloh Taning jadi tujuh. Iaitu jadi negeri Nocik. Jadi negeri Taning cabe tigo. Jadi negeri Jambu, negeri Terube, negeri Jalo, negeri Reme, negeri Legeh. Tujuh negeri. Asalnyo so yo fok ni duk dale Taning belako. Pah Sie tak rok nok meretoh, lalu besa bedoh Taning pun luah. Rajo banyok. Deh, Sie sebut ni, nok ekek tujuh rajo ni naik ni sakit palo bena. Sebab keno nok latik ore jadi rajo ni payoh, sebab mok kito ni rajo belako. Fok pesen pulut kuning sajo. Rajo lek tu ni, rajo lek ni, rajo tu, rajo ni, fok kito ni rajo, rajo belako, ado jadi hambo tu kito. Deh. Ha, mako yo susoh lah Sie ni sebut suruh jange ambik bako cek denge bako nik. Ha, deh keno ambik bako tue denge ku mulo-mulo. Tapi akhirnyo nok cari tak leh jugo, keno suk di nik jugo. Cek dok. Ha, yo fok bako ni yo banyok deh. Tengku, tuanku, tuan, ku, nik, wan, cek. Tujuh lapih. Ha, yo tak samo tu. Ku biaso lain, nik biaso lain, tue, tueku, teku, cek. Hok สุดท้าย jadi tok mudeng, tok bomo, tok bide. Suk situ. Deh. Ha, ni fok bako ni, tok kecek suku. Ado Sie tando banyok ni hok bako cek. Habih itulah wak wi fok kito ni. Hok jadi pesen bako rajo zame dulu sapa ke lo ni pok do tuo-tuo. Takut nok kecek, takut kecek rajo. Takut menga. Ah, tak leh kecek, tak kecek. Ore tuo zame dulu. Adolah, kecek hok bako. Ah, takut. Sebab apo? Sebab zame dulu ni tak cari sungguh bako rajo. Pah Sie pun tano belako piyo di bako rajo mano. Allah, Sie ni pana sungguh. Habih fok kito takut kecek. Oh, takut. Ah, budok ning tak kecek, kecek pasal Taning tak Taning. Ha, zame dulu deh. Zame beloh ning. Oh, tak kecek zame beloh ning deh, banyok deh. Tak ado apo lah. Mako kalu kiro-kiro gak semuo fok mok kito ni, rajo semuo ado 42 bako. Adolah, 42. Malaysia tu hok resmi semile. Rajo Kelate, Rajo Terengganu, Rajo Pehe, Rajo Kedoh, Rajo Perak, Rajo Selangor, Rajo Negeri Semile, Rajo Johor, Rajo Perlis. Hok semile hok resmi. Hok resmi hok jadi rajo untuk negeri masing-masing. Tapi dale Kelate ado pulok. Dale Kedoh ado pulok. Rajo haluh-haluh dio tu. Sebab ni hok British kek naik. Kalu bile puluh-puluh gak, pah mok kito 42. Hok jadi tujuh tu hok Sie wak doh. Nocik ni sajo rama ni. Rajo ni. Samo kedebe, tapi duk tasye nok tok, ambik dio ning, ambik dio ning. Pah ore lagi keno tunduk rajo ning, hak tu duk jadi. Ha, kok umo kito ni banyok ni, kito sayo tengok doh, kok lek ni sajo pun banyok. Tapi kok nu banyok kalu rajo ni, kok Jambu, Mayo, Nyalimo, kok tu banyok nah rajo. Gi tu sikik sore, gi tu sikik sore, Allah, nok takluk samano tahulah. Tapi yo kedebe belako deh, rajo nok keno deh. Ha, kok nu Cik ni pun ado. Ha, rajo tu. Tu. Mako, dari 42 ning ni namo-namo ni tak supo lah. Ni puok bako rajo. Bo mari tengok puok bako datuk pulok lain pulok. Bako hulubalai, bako datuk bendaharo, lain. Suk sapa di bako cek, puok bako bide, bako penari, bako ine. Ha, ni lain pulok doh. Ha, ni tak dok kecek puok bako said lagi, bako wali lagi, bako tok guru lagi. Pulok doh. Ha, banyok sungguh. Ha, deh. Mako dengan kerano dio tala dio beragai lagu ning, lepah tu dio tak berani nok cerito puok dio diri zame dulu ni sebab yo ado ore tano puok dio ni. Jadi sie senarah habih. Habih itulah takutnyo nok jadi lagu mano-mano ni, puok kito banyok nok lari. Satu lari gi Kedah, gi Kelate, gi Terengganu. Ataupun lari gi buko kapung kok lain sikik tu, we namo. Dulu yo tuwe namo. Gi duk, ado namo Semae sajo yo. Tak ado doh tuwe, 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 tuai pun kok mano, tak ado dek deh. Namo Semae. Ha, bersebule sekali keno wak beluk kuning, keno belarok. Keno serih bine, keno beragai anok cucu di lemak habih. Sayo tu. Ha, di mato meroh di kelepa habih. Ha, ni contoh deh, contoh. Ni cerito yo sebab ado lagu tu yo ado sini. Kalu nok demo tanyo tu, geno kito jadi mace tu. Sebab yo takut dulu, yo mace ning. Pala ni takut gi nah. Dio nok oyak tu kito bako po kok mano, kalu takut gi, kan dak takut gi. Jadi lemak mace tu pulok, anok cucu tu jadi kelepa gitu. Deh, cubo akik semangat bagi dio. Ha, lah tu wewe. Ha, tak apo lagi lah, tak apo lah. Dio nok semangat je ke puok ni kan. Deh, ha, gitulah contoh ibarat kato. Tapi dulu tak apo, dio keno teke. Ha, lah ni tak dok teke po doh. Deh, gitulah keturunannyo. Lepah tu apobilo mari kepado zame tujuh negeri ni, deh, jadi kato negeri Nocik ni dio tulung Syekh Daud. Rajo dio ni gi tulung Syekh Daud gi pere di Cino. Lepah tu puok yo yang bowok rakyat bentaro gi tulung Syekh Daud hok banyok sekali dale tujuh negeri ni. Negeri Reme nge Sai tak dok gi, negeri Nocik wok gi habih. Sekoto. Pehe dok tu? Nge rajo, hulubale, menteri, semuo ore dale koto dio wok gi habih. Di Chenok. Habih tu di Chenok ni, di Nathak tu, dio keno tok kubur suku puok dio. Kalu kito gi tepi lauk tepak markas Syekh Daud, biaso gi dok? Oh, kubur banyok lah tepak Syekh Daud tu. Syekh Daud kelik Mekoh duk situ. Kubur banyok mena beratuh. Lepah tu, bo gi ke tepi sungai sikik di kapung Lago Bato, Thaik tu. Bo ik di Thayang tu. Situ ado kubur suku, luah beratuh jugok bagi kubur tok meng hok Nocik. Hok hulubale Nocik. Hok ni lah wak wi sie ni jadi masalah kato nge puok Nocik sangat, mako dio cabuk puok Nocik teruh, lepah tu latik ore Sie jadi rajo. Jadi rajo hok jadi buleh ke ore Sie ni, hok ore lain rajo Nayu lagi, empat limo ore, lube limo ore lepah dari tu, limo rung ore duk Nayu lagi. Tak apo yo jidik, puok tu yo politik mano, belok kok tu, belok kok ni, Sie tu, yo nok te, yo ha te, yo te, ha yo beralih. Ha, ni, de puok lube ni, rajo lube, de sapa suk Nayu sokmo puok yo. Jalo de Sie sore tu, tuka kelik ke Nayu. Ha, jamu tak apo yo duk betul sokmo. Ak pai, ak pai atuk sokmo tu. Deh, tak apo lah. Ha, hok legeh ke apo begomo. Mako, hok Nocik ni sebab ramai sangat gi tulung Syekh Daud, mako cabuk rajo Melayu, latik rajo Sie. Duk di Nocik, bo gi wak koto di Nocik, tak leh nok duk. Sebab kelilinge dio tu ore Melayu belako. Susoh. Bo susoh tu lah yo berakuk tu, yo mari wak koto semula dio ni duk dekat apo ni. Jadi Tok Jong. Ha, beralih dari situ, mari duk sini. Duk di Tok Jong. Ha, tapi lekat อำเภอ Nocik lagi sini deh. Tapi sebenar sini kapung Tok Jong. Ha, tu dio. Jadi dek nu tinggal habih lah bekah rajo tani, rajo puok Nocik ni selerok habih. Maknonyo ke selerok habih puok Nocik, bako Nocik ni rak sungguh. Rak sungguh cari tak temu. Ha, deh. Lepah tu, kejadie yo puloknyo, bo lepah tu bo buleh ke Sie, jadi rajo Sie hok duk di Tok Jong ni, rajo Nocik lah, ado di Tok Jong ni, gi kelahi denge rajo Petani Jabe Tigo pulok doh. Kih po, kih kelahi Kutik ase. Kutik ase sunga. Yo jame dulu puok-puok jalo, puok-puok reme. Nok wak tubik hase le negeri demo, ore Kabu Koto Baru me, ore jalo, ore bale nok ko Betong tu ke. Nok wak tubik bare dio, kayu ko bare hute ko apo, wak tubik lua ni keno lalu ko sunga ni. Buke sunga tu. Buke Sunga Taning Beting tu. Yo tubik Nocik jame dulu. Nape? Deh, yo tubik Nocik. Ha, kalu gambar nok ke bale ke Betong, Nocik ni, yo sunga besa lek ni. Deh, jadi kato bo mari kok ning ni ore susoh, sakit palo sebab keno bayar ase duo kali. Sebab yo sunga ni yo beliknyo, hok Siye bagi tujuh negeri tu, yo jadi make duo rok. He dok? Yo masuk ke Nocik, masuk ke Taning, masuk ke Nocik semula. Pah jadi tu, de dio duo te, de duk di Dok Rok sute. Ni duk Dok Rok sute denge de duk di Kualo Tanjung sute. Jadi ore bayar keno bayar duo kali lah. Lepah tu labo ke Nocik buleh kutik duo kali. Kalu kito tengok dale surat Pongsawade Siye, hase le negeri Nocik hok banyok sekali daripado kutik ase nego denge hase bene. Sebab bene luah sekali le tujuh negeri duk Nocik. Kerajo Nocik hok Siye tu buleh duit banyok sekali harto. Kito ni wak bene kok, wak bene kok payah, bene kok payah. Jame dulu. Yo kutik ase perahu gi. Ni kale jalo ni, abih panggil kale jalo ni, panggil jalo ni. Perahu puok jalo, deh. Jadi kato bo kutik lagu ni, wak wi kerajo jabe tigo. Alih lagu ni. Rugi. Deh, mako dio akuk rakyat dio gi gali sunga. Nok potong sunga semula. Hok tu jadi besa tubik ke Taning hari ning tu. Ha, cerito dio, iaitu berlaku pado zame mano? Zame Sultan Sulaiman Syarifuddin. Kerajo Taning hok kubur di Kubur Tok Yoh tu, pok bagi Tengku Abdul Qadir. Che Tengku Mahmud. Dio gi gali baru dek nu tu, situlah tepak gali tu dio panggil Sungai Baru. Sungai Baru deh, pigi nu. Ye. Deh, Sungai Baru. Bo gali Sungai Baru tu wak di Sungai Taning jadi duo lah. Tak usah tengok lagi hok ชลประทาน ni. ชลประทาน baru. Ha, baru, baru, jame kito doh. Deh, ni ngoyak jame kerajo ni dulu, 120 tahun dulu. Bo gali situ pak tu, wak wi hok mari kolek Nocik ni toho. Ha, dio lalu berage doh lah. Puok kito ni, puok Nocik ni. Rakyat tak apo, ore Melayu. Wak wi kerajo Nocik pun buleh. Ha, sek. Lepah tu pakai tak keno bayar ke Nocik tu. Pakai bayar ke Taning so. Ha, mureh Nocik lepah pado tu. Mureh sungguh. Kek yo sapa nu, sapa Datuk. Datuk Jabi nu, kek yo. Ha, pado demo wak sunga terok nu. Ha, bayar dio so situ Kuala Tanjung, lepah tu bayar Taning terus tubik ke Kuala. Ha, tu hok wak wi kelahi. Ha, bo kelahi itulah dio pun pakai akuk ore Siye mari buko kapung. Ha, duk kawase kok ning. Ha, itulah. Ha, cerito dio. Deh, mako jadi sining ni yo ado satu tepak besa kalu dale sejaroh. Sejaroh tujuh negeri jame Siye lah. Tepak kutik de besa. Tak tahu tu duk mano tu, duk di Kuong ke, duk di Tadang ke, Kede ke, di mano. Ha, de besa di Dok Rok, nanti kutik ase. Ha, jadi ore Dok Rok lah caronyo. Ha, tu ore debe pun banyok, debe caro ha kutik ase tu lah. Tu so. Dok Rok tu. Ha, lepah tu, ha, boh habih yuk ni, yuk rajo habih doh, rajo lari ke Male doh habih lah deh. Ha, mari yuk baru pulok baru wak ชลประทาน tu baru selerok semula, selerok pulok. Lo ni tahu jadi geno doh lah. Boh ชลประทาน mari tu deh. Jadi parik kok tu, parik kok ni, bene kok tu, bene kok ni, air naik, toho, toho, dale, dale, kering, kering. Napok sebuah hari ni doh lah. Ha, dulu Kelong Tawa, deh. Ha, deh. Ha, bukti so lagi, deh, katonyo sini sungai besa, lain pado buleh kutik ase doh, iaitu di sini ni tepak berhipung, apo ni, puok-puok Jum'iyatul Islamiyah hok Tok Syekh Daud. Ha, kena kedok tu. Deh, sebab sesudoh pere di Chenok tu, Puok Syekh Daud ni yo mari atah namo Jum'iyatul Islamiyah, mari di Mekoh, mari pere di Chenok. Kali nge Syekh Abdul Somad tu. Lepah tu, akhirnyo yo keno hundur kelik ke Mekoh, yo mari naik kapa besa dio nok belayar kelik Mekoh di Gelong Air Tawa. Ha, lepah tu puok sini lagi ngata dio tu di Gelong Air Tawa tu. Ha, lepah tu Gelong Air Tawa tu Syekh Daud tu lah wi pesene kepado puok gi ngata dio tu. Pah tu yo ado puok hok mari Syekh Daud, hok tok mati di Chenok. Pah tu tingga buko kapung duk kok kawase Gelong Air Tawa, ikuk sunga, kok Dok Rok, kok Kopok ko ni. Ha, tu segeruk. Ha, tu zame tahun 1831, 1832. Ha, 180 tahun dulu. Ni ชุดสุดท้าย lah, habih lah. Ore hok takdok turuk Syekh Daud kelik ke Mekoh. Paka duk sini. Iaitu jelah kato yo naik kapa, nok belaya kelik ke Mekoh, zame dulu naik perahu. 8 bule sapa di Mekoh. Gi ngak angin. Takdok enjing lagi zame tu deh. Gi ngak angin belaya gi ganu. Beti ambik bekale make, ambik bare kering, ambik air tawa. Belaya pusing gi di Riau. Nah, dok Riau. Riau nu, Sumatera nu. Belaya tubik pulok lelak gi beti di Aceh pulok. Ambik bare gapo air tawa pulok doh, duk atah perahu doh. Pah tu di Aceh tu lah, betul gi selalu doh. 4 bule pulok. Semuo 8 bule nok sapa ke Mekoh, abih dulu ke, nok gi ke Mekoh tiok. Pese lah lembu kuba, anok cucu pese bih, supo nok gi mati doh. Gi ke Mekoh dulu, gi lagu tu sungguh. Lo ni pun duk lekak gi budayo tu lah, betiok lah, besale lah, tahu. Lo ni style lah PJ, sapa doh. Pagi tadi yo gi heta naik kapa tube. Puh, ngorik duk Mekoh doh. Ha, zame lo ni deh. PJ sapa, zame dulu 8 bule. Tu. Deh. Jadi, apabilo gali sunga tu doh tu, wak wi sunga kok ni, Toho, pah Sunga Toho tu ado catak hok sie tulih lah. Jadi katonyo, wak wi jadi benere deh. Pah tu air masing. Benere air masing. Oh, ni ado tanoh daripado surak hok Cameron tahun 1883. Tahun 1883, ado surak hok ore putih tulih ha nocik di kawase ning ning, iaitu panggil surak Cameron's Paper. Cameron's Paper 1883. Ha, tu deh. Ha, cukup doh untuk pado male ning, ha, Dok Rok. Ha, dan gok abang kato sekadar kena deh. Ha, kato Dok Rok dulu ning ado kejadie apo katik, pernoh berlaku gapo katik, lagu tu yo lah. Pah Dok Rok ni ado sapo katik, ore besa-besa, biaso duk meretoh. Pah tu ha dale-dale me lagi ni buleh jadi kato kito keno kecek suku. Deh, kito keno cari maklumat tamboh supo duk sebuk tadi tu, takdok temung sebuk lagi tu. Baru temung so hok jelah sakuk nge kitak tu, iaitu channel tu. Ha, channel tu buleh jelah, buleh kato 99%. Ha, demo tu takuk do kok lain keceh ne. Tapi nok jadi kok lain tok leh. Sebab dio tali kok ning doh, yo cerito, yo tali mai sini-sini, yo gi kok ning doh sapa di Bukit Nori nu. Jadi kato tali yo doh. Ha, kubur Tok Langga kito keno tengok lagi. Ha, kubur Bendaharo Dok Rok duk mano, Datuk Laksamano Daje duk mano, Nang Puteri duk mano. Deh. Pah tu kito tengok puok Said-Said Abdullah ni. Daripado Ganung, daripado Baitul Maqdis ni. Ha, ado ke dok di Dok Rok. Deh. Ha, hok sebenar kok mano, kok mano tu deh. Ha, mako ado lagi 5 minit lah untuk kalu sapo ado soale nok tanyo gapo, buleh, eh? Deh. Ha. Ado apo nok tanyo? Ado soale apo nok tanyo hal lain pun tak apo. Ha, belake ni ado apo nok tanyo weh? Lagi tok leh tanyo doh, pukul 10 nok kelik lah curfew. Eh? Sini takdok leh. Oh. Ha tu. Oh. Ha. Tak apolah, pukul 10 pado doh. Sebab ore ramai. Berapo duk tengok ni? Male ni? Eh? 900. Ha, 920 ore duk tengok deh. Ha, mako gitulah. Ha, insya-Allah minggu depe tu kito nok pusing pulok lah. Pusing yang kito tu nok gi ke sejaroh Taba. Ha, buke hal Belarok Taba zame ni, buke. Sejaroh me dulu jugok lah. Ha, iaitu nok kecek hal sejaroh Taba. Deh, Taba Cik Hero. Deh. Ha, gi kok nu pulok doh. Ni turuk ore Padoh kito ni, dak apo ni. Ha, untuk male ni tak apo lah, tak ado soale apo, tagi wak nanyo apo sudoh tagi tu. Deh, tak apo lah kalu nok nanyo suku dak, tak ado apo, ado maso. Deh, ha, untuk male ni, ha, sekali sajo deh. Ha, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina. Allahu akbar. Jami' muslimin, muslimat, wal mu'minin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Rabbana atina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhanallah. Walhamdulillah. Amin.